Evet değerli izleyenler, şu an Tatvan'a bağlı Raşadiye köyündeyiz. Köy gerçekten de çok güzel bir görüntüsü var, yeşilliği ve hem de gölle iç içe olması. Öbür taraftan bir de köy çok renkli bir köy. Şu an Abdülkerim amcayla beraberiz, biraz onunla sohbet edeceğiz. Amcacığım merhabalar. Merhaba Bireya Diz. İnşallah. Spastikim. Jmevandarya me van tiviyet. Şu bernama kervanet. Her eser çavan. Çıt bileceğim. Hatta ne vejbe dere hatta çıt bileceğim. Her çavan hatına. Hem khiri khudi hatına. Vat vej kiji kunye de haberdem. Kunye khaş bine de. Şu pasaj yana vi gündip ke. Gündip ke gela khaş. Vasa gündi meza. Per khaş. Gündi me va khaş. Hatta tabi ve khaş. Vali. Em ji gündi kharazine. Em miktari kharazine. Em melay kharazine. گندی جهاب را زح باشین کیف اون جهاب را تی نیورا پیش که کی جانان زعفت لیزن کیف آخانه آه لیست کس چه لیست کا دومنت لیزن فوکیت لیزن کاغذ لیزن شده و عادزی بر چه عادزی ای خواش نه نه خواش نه نه خواش نه نه اتوش خواش نه به خواش نه نه یعنی تو دوی او دمام بطال ده چه گل او نه او دمام همی بطال چه حتی یه دومنیت لازم دو جانو سلوات من تا چه تره سلواتی نه تا بر چه بیجیم مثلا یا اللهم صلی علی محمد و علی آل محمد الله اکبر شکلی تا وای گوت شوحت فیض هاتن افضلیم نه تا بر بید ایش گوند چه کم از تدویانی چه کم تو توش کم نه تی چه کم بی توش تا کم نوی نوی من نو کن دولت طرفندن نوی تماشا من نو کن ام هاتن ام هاتن نه وای جوان زدن نه دولت ام هاتن جمعی وانداری و تو چم که با تنو به ملونی تا ارتیست ملتینی تو هنگیری به بیتو از چم کم تو چم که تو مفعت دی من نه ولا امی مفعت دی نه تن نه ولا یعنی مثلا جیانه تا تایبتی چاد چه شخالت هم مال یعنی چوی عمره خودت چو او نه او چون او تو نه او مریه تو نه تنی انا تنیم تو دان زاجت کیان نه این آی باسد کنیم اولی بد خواهم دست میکنم برنودم تو چی خواستگی؟ قطع بروی کاری آمده بودی تو چی خواستگی؟ اره زف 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 تش قابه به او ندان دیدن منو بید او متوی او مناسنی او میتوی او منو بید ام لب نوی اش فیسبوک صفحه ها؟ فیسبوک نه والله یعنی دیدم اگر فیسبوک یا تویترم وارسا هنوی قزی اکلرسن اردن کنشورسنز اردن Olmuyor ya kız, olmuyor, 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 olmuyor. Olmuyor değil mi? Olmuyor. Vallahi bak ben şunu söyleyeyim yani profil resmin, resmini kim görse yok demez sana. Ben sen istiyorsan ben sana bir face sayfası açayım, tamam mı? Oradan artık hani bir duvarını da yazarsın yani evliya hazır falan. Peki şeye gitme televizyon programlarına çıkmadın evlilik programlarına. Ben çıkıyorum ben Hülya Aşar'ı istiyorum, Hülya Aşar da beni istemiyorum. Bir çelak yüte bana versene ben ne yapacağım? Yani doğru. Hadi sen ben al bir tane sende olsun bir tane bende. Ya. Bu da Raşadiye'nin kirazı. Gerçekten tam yetişmemesine rağmen ama yine de tadı anlatılmaz. De vakitin çil bejit. Tatlı çi kunyi de vereceğim. Mezavaj gert. زواج کرد. من مجارا زواج کرد. نه زواج شه مجارا ای بیشه. یعنی جیانه تا گند چاد بوره. نه وی گنده گله گله خواهد. ولی ولی گنده من خواهد. الله رضا سیشن. گنده من قربال خواهی تو نه قری نوی تو نه شکر دشمنی مشمنی نه مداد تو نه. ام بحی صدیش مکیس بحی نه مداد های ایدیاس دار. بله. ام جهاب راضی نه. دورم همه نرماله خودم نه برچینه نه تیرین نه زنگینی نه فقیرین تسکر ایجا ام ارتی دا موینه سکنی ایجا ارتوشش تو ممنونی نه اوزا تو خواهی تابی تو نه باشه تو چنگی خواهش ننه ابا دنیا همه ایتای از تو نیاری هفین چرا نه تو دوری مالو خواهیونی نه خودی نه نمرو نمرو اینجا شکر خودم حد مالو خواهی باره روزی حتاسوی هم خواهی نحسی مامی عالی کریم، یج گندیاب باسا دنگی تات کر، دوگو دنگی تا گله خواهد تیم اومد. دیما چاره ولی از گره کلیم اومد بیام، او چکش بیجه. هری تمام، تیم اومد مسترانگ بیجید.
مخو ال هات کارم به جون جارا نه نه تیت بری بکاری بکاری لا میرا لا میرا آخ لا میرا و آخ لا میرا اده جه تکماله دکت مال بیگه آخ لا میرا آخ لا میرا آخ لا میرا سد حیفه منای تو حیفه گله که بری بدنه بدی بگه مدانه سنبله رزدنی گه لا میرا آخ لا میرا آخ لا میرا تمام خلاص بس ما خلاص قد کارو خلاص استرانه تای اوینی تنن به دعا زواجت کی کرد نه الله او نه او استرانه اوین از کی ببین نکد مبینا بگو ببین البته استرانه اوینی بیج کی دا تبخازه داده خوب کار جوان بابا جوان نه نه داده نه ده که هاده تو فکری هات کبیج هات هاده بریاته نمایت قویتی ده بیرام او دیشتاتور بیزی نایتا بیرم باو دلیتا چه تا بیجد؟ مده اولا با تد بیجی نایتا جنار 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 مالا مجنار کنه مجنار جنار حرام والا ما جنار آمنه اینو اجگوی انده امو جنار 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 مالا مجنار جنار جانه مگو مالا جنار آمشگوی اندر جنار جنار جانه ام جنار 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 مالا ام جنار ما خواب بسته خواهی تو خلاص که باست کرد جسترانه تکر شد تو سر جنار اگه اوینداری نباسد نباشه تمام همه عبد کریم عبد کریم امجانه شرسته و بلی که بی komşu kızına aşık. Biz buradan ayrılıyoruz artık. Sağlıcakla kalabiliriz. Şimdi de Şeyh Abdülcelili Betani'nin külliyesine geldik. Birazdan külliye ve türbesini ziyaret edeceğiz Şeyh Abdülcelili'nin. Yalnız onun bir vasiyeti varmış. Beni ziyaret edenler ilkin benim çobanıma uğrasın. Şu gördüğünüzde çobanın türbesi. Burada da Emin kardeşimiz var. Külliyenin tarihi konusunda Şeyh Abdülcelili tarafında hakkında bilgi bize aktaracak. Emin evet, Paşa, abi. Neler söyleyeceksin? Abicim, Şeyh Abdülcelil, Hazreti Ömer döneminde tebliği yaymak için bu taraflara gönderilmiş bir evliyadır abicim. Ondan sonra buraya yerleşmiş abim. Tebliği yaymak için bizim köye Reşadiye yerleşmiştir abim. İslamiyeti yaymak için, tebliği yaymak için evet efendim. Buraya yerleşmiş. Şu gördüğünüz karşıdaki de abi, bir külliyesi camisidir. Külliyesi ve camisi. Evet. İçeride türbesi de türbesi var. Türbesi de var içeride. İçeride bu da yatıyor. Çobanı. Bu da onun çobanı. Onun çobanı bir vasiyeti var. Çobanı arasındaki ilişki neydi? Hani vasiyeti biraz şöyle enteresan. Hani bana evet. Uğramadan çobanıma uğrayın diye. Çobanı ona çok sadıkmış abi. Çok sadık bir çobanmış. Vasiyeti şöyle. Benim yanıma uğrayan insanlar çobanıma uğramadan benim yanıma gelmesinler demiş. Biz de öyle yaptık zaten. Evet. İlkin çobanına uğradık. Ve şimdi de Şeyh Abdülcelil Betani'nin külliyesi ve türbesini ziyaret edilir.
Şu an külliyenin içine girdik, türbeye doğru yol alalım. Ve şu an türbedeyiz. Ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekiyormuş. Bu da Şeyh Abdülcelil'in kütüphanesi, küçük El Kur'an'ı ve onun yazdığı kitapları biraz tahrip edilmiş, daha doğrusu bakımsız. Umarım yetkililerin bir an evvel buraları görüp duymaları. Burası da güzel kentimiz Tatfa'nın Reşadiye köyünün sahili.